La brume de Marie-Laure Fény. La brume est monotone en ce soir d'automne. Pourtant, elle a affaire. Les jardins, le matin, ruissellent de ses gouttes qui lentement s'en vont au soleil triomphant. Elle envahit les plaines et les champs endormis. Les rivières asséchées d'un été chaleureux qui a régné sur elles plus qu'il ne le fallait. La brume est courageuse. On la voit sur le lit d'un fleuve endolori, léchant les bateaux blancs et leurs voiles muettes. On l'aperçoit aussi près d'un lac clément où glisse lentement les cygnes aux ailes blanches. La brume se faufile au gré de ses humeurs, les toiles d'araignée l'accueillent avec douceur et dessinent avec elle des arrondis sans fin, tels des ronds diaphanes dans l'air frais du matin. Ô ma brume légère, continue ton chemin. L'hiver qui console ta peine est encore bien loin. En attendant demain, qui viendra t'apaiser, je te touche du cœur et laisse ta blancheur ainsi se reposer.